trok bak 27 ju keudeh, bak 24. Nyan didang ku. Partai di Indonesia 24 boh, pakon lapan boh tok na. Ngat taweuek jurông ju keudeh. Dub nyang na suara na keudeh. Nyoe alamat ka keuneuk peuki ta. Tapi bèk neumeudawa. Perbedaan partai nyan kon sabab permusuhan. Nah, nyoe bèk dawa-dawa, bèk paki-paki, meunyoe ka keuneuk-keuneuk dawa, meunyoe ipakat meudawa lé gob, bèk tameudawa. Tapi meunyoe lôn jujur, teukeudi lôn, lôn duek i gampông nyoe, lôn akan lôn peugah, khusus keu ureueng gampông droe lôn, hai soe nyang beudek, kali nyoe tapeulewat sidroe mantong. Meunyoe ureueng gampông nyoe na 3000 droe peunduduk nyang sah memberi suara pemilu, nyoe nyang ka kiban taneuk peugah teuma. Keu ukeue Teungku tameudoa, meunyoe meunang mandum susah laju. Tameudoa beumeunang ladôm-ladôm kok karu awak talo tu. Oh, tameudoa beutalo mandum keudeh. Ngat santun. Bèk biya tameudoa beumeunang mandum soe toh kadang na suara palaén. Hom nyan teuseurah bak droen lah. Nyang lôn keuneuk peugah, keu ukeue nyoe tanyoe inoe gampông. Ci kalon partai beurangkari saboh, kirém utusan terbaik beurangkasoe meunurot tanyoe, sidroe mantong tapi. Meunyoe na suara 3000 droe, i gampông nyoe na kurusi saboh. Tugaih DPR nyang takirém dari gampông nyoe, ijih pike keu gampông droe tok. Insya Allah, nyan pintoe rot, pintoe rot ureueng gasien jeuet talaih. Sabab sidroe sagai takirém, dan alhamdulillah, mutlak suara nyan keu gobnyan. Teubiet di tanyoe jak piléh keu nyan sagai sidroe. Nyan meunyoe teukeudi taneuk meupolitik, Teungku, di gob lagèe nyoe nyang politik. Teuma untuk tamita peungalaman dan lain sebagainya, bekerjalah untuk saling mendukung, bèk saling menjatuhkan. Han, partai beurangkapeue wai keudeh. Ha, warna beurangkaban jeuet. Nyang penting tujuan geutanyoe beugöt. Nyan awak nyang ka ék-ék lawét nyoe, nyang ka peuék-peuék droe bak baliho. Nyoe deungoe beugöt. Nyoe kupeurunoe ileumèe agama nyoe. Ha, bèk hana muphom peugah di panggong. Nyang bèk, tanyoe tajak kampanye nyang hana geukampanye lé Allah. Meunang ngon talo na hak mandum ka lheueh geujok lé Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Nyan keu cuntoh hana tapeugah bunoe. Boh biya, masalah suara 'oh watèe meunang lam pemilu na meutuléh lam Quran? Na. Trok bak pemilu na lam Quran, tapi bèk na ngieng ayat wal pemilu. Nyang mubak abu geutanyoe tatuléh Quran, han geutuléh tu, han geutuléh, han geutuléh. Artinya gambarannya sudah ada. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Quran? Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tarzuqu man tasya biyadihil khairu innallaha ala kulli syai'in qadir. Biyadihil khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Tuzillu man tasya, nyang hana peumeunang, nyang peurhot kon manusia nyang tukang peutalo tanyoe, tapi Allah hana neupeuizin. Nyang meunang soe? Wa tu'izzu man tasya, siapa yang akan mendapatkan kemenangan? Siapa yang geukeuheundak lé Allah. Ka geuturi lé Allah soe nyang meunang. Ka geuturi lé Allah Taala soe nyang talo. Ka lheueh neuturi lé Allah Taala soe nyang jeuet keu ureuëng kaya. Ka lheueh geuturi lé Allah Taala toh nyang geuneuk peugasien lé Allah Taala dalam thon nyoe. Cuman geutanyoe geuyue useuha, tapi hakikatnya percayalah, biyadihil khairu, yang namanya kebaikan semuanya mutlak dalam keputusan Allah. Nyoe lôn peugah ayat nyoe keupada mandum caleg-caleg nyang ka droeneuh beuruseuha, mandum reuncana sama, taneuk tegakkan keubeunaran, taneuk peujak syariat Allah, taneuk bantu ureuëng susah, nyan sama mandum dalam pikeran geutanyoe, bukan hanya untuk mempermudah kehidupan pribadi, tetapi kita semua punya misi, mampu dan tidak, tergantung kiban kondisi geubri lé Allah Taala ukeue. Tapi ingat, putra nyang peureulée taingat, bék neumeudawa syara meutuah. Talo ngon meunang, kon gob jak peutalo tanyoe. Keuputosan mandum na bak Allah. Nyoe nyang bék lheueh pemilu na dawa. Meunyo hana rugoe mulod malam nyoe. Sabab Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad hana geupeurunoe geutanyoe untuk meudawa.